Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Dikana da·alde na·simangna ba·ra ra·batenga, uni gimin na·simang jerangan ba·ra ra·na sikgiparang dongengachim, da·o na·simang offer-rang dongama dongjama inenba donga. Da·alde uan maisal Budbar, da·alde Bristibar, Bristibarode dokan chipaia, na·simang re·bana gita jerangan sikengachim, unde malikna call ka·bomo. Indiba indin man·chade dokan chipaia, indiba re·bana man·chagipade na·simang malikna call ka·bone. Indiba na·simang ia offer-rangara dongama dongjawama ine chanchiengnaba donga. Offer ingiparangko manderang ma·sichakja. Damko komiatakode achade offer-kode miksongja, changni chang video mangantian repeat repeat aganenga. Chingni offer agangipade na·simangnaba kingsa ra·ode kingsa free man·gen ingipasa, chubuasa. Chingni miksonganide offer-de ne. Dikimna na·simang ra·na sikgiparangde ibabo dokanona aro jerangan na·simang dokanona re·bana man·jagiparangnade online-oba na·simangna available ong·enga. Na·simang online-ni through-ba ra·na gita man·aigen. Uni gimin sabarangde chanchiengnaba donga ia December-rang offer-rang bon·asengaha ineming. Aita bongenma bonjagenma mamung chanchianirang dongkuja malikba. Uni gimin buy one get one-ko man·ama man·jawahama ukode chinga jumuk aganna gita man·kujawa, da·al baita 14-ma bong. Da·al 14, knal 15, Bristibar, da·al 13, dikimna Bristibaro uan 14, dikimna Sukubaro 15, 15-o na·simangna kingsa ba·ra anga on·gengipa donga, 15 tiktakon na·simangna result-koba out ka·genok. Sani bimung nakata ukode na·simang niaibojok, dikemingnade na·simang ra·na sikgiparangde ibabo aro jerangan online ka·na sikenga uade anga contact number-ko on·atenga. Eba online order nimna, number nimna, na·simang uniko niemingna call ka·atbo aro ra·na sikgiparangde online-ba ra·na gita man·aigenok. Nikimna ia colour-ko saoba ra·na sikgiparang dongengchimode ra·na gita man·gen. Ia design-rangko maikai nika na·simang nie nibo. Ia colour-ko saoba ra·na sikgiparang dongengchimode ra·na gita man·gen. Damrangkode chinga aganatna gita man·jawa. Mainonoba damko aganatgenchimode dan bildang bilsi bachin bachin nangroteanggenok. Uni gimin na·simang ra·na sikgiparangde re·baibo. Aro jerangan re·bana chol ong·ja, uamangde an·tangtangan online ka·ateba aro online ka·engon na·simang risk-o ra·emna ka·bo, mainanoba baskode chingaba dakpe chu·gimik risk-ko ra·genchim ong·ba, ba garirango watatgenchim ong·ode, banoba mijongrangba gari nosto ong·changanode waltinge sokangaia. Undiba man·ade man·a gimikan gari, maina gari number, phone number gimikko chinga rakkia, bisongni risk ong·aia ine gimin gari driver-rangni risk ong·aijokne, gario watatahaode, na·songni na·songba claim ka·na man·a, aro chinga watatgipaba claim ka·na man·a, gari driver-rangkomo, maibakai gimatgenchimode. Uni gimin na·simang kenna gita nangjawamo garirang watatgenchimoba, aro mitamrang post office-ni gita anga watataia, na·simang tracking ID gimikkon on·ata, aro photo ka·emingna watatna skang mesokata, ia pulrangko na·simang niroroaibo, betbetang roroengamo. Ia gisim saba, ia gisim colour-koba ra·na sikgiparang dongengchimode ra·na gita man·gen. Mesokatroroenga aro na·simang mitamrang ra·giparangde ra·pepetaia, indiba jerangan ra·gijagiparang dongengachim, na·simangba ra·na sikgenchim ong·ode Christmas-na skang ra·bo, buy one get one-kode on·kuenga, uan offer ong·a. Chingni buy one get one-sa, chingni offer ingipa miksonganide. Indiba damko komiatgen ukode chingade miksongja. Re·anggipa mini gitcham video-rangko nie niemingna manderang damrangko charge ka·a aro damrangko agana. Uarangde skango offer on·gipasa bonmo na·simangna, uarangde gitcham video-sa aro gitcham ba·rarangsa. Uni gimin na·simang uarangko gitcham video-rangko niemingna angna call ka·e singate bingbing bangsi aganode lap dongjawamo. Da·ode damba on·tisa bang·e, bang·a, bang·a bang·janoba mitamrangde tangdogen, mitamara komigen, dingtanggenok. Gitcham video-rangko niemingna na·simang betbete angko agane ronggiparang donga, nike agana, nike ka·a inemingna. Uni gimin gitcham video-rangnikode na·simang nioba namgni dongjawajok, ua gitcham video-rangode, maina ua ba·rarangde dongaba dongjahane. Da·ode gital gital ba·rarang sokdap ba·rarangkosa mesokatroroaiande. Ia colour-koba saoba ra·na sikgiparang dongengchimode ra·na gita man·gen. Dikimna na·simang nienga ong·engon, na·simang ua giveaway-o, jeo anga video tariachim ua giveaway-niko, no comment ka·atbo, da·oba saksa aganatenga, da·al salsa sanjok. Anga iako da·al Budbaro shooting ka·enga, knal da·al man·jaengchimode knal Bristibaro anga iako video-ko upload ka·atengane, pringo ka·gen, ong·jaode attamchibaraba ka·enaba donga, maina somairang baskode milija uni gimin. Jen somai anga somai milia, uan somai na·simangna upload ka·e mesokataniko dakaigenok. Dikimna na·simang online ka·na sikgipade screenshot ka·emingna angna bikbik na·simang watataibo. Ia Rolex-ni daba ra·na sikgiparang dongengchimode Rolex-nikoba ra·na gita man·gen. Three piece iaba, saba ra·na sikgiparang dongengchimode. Ia full sila nibo, na·simangni nibo, na·simang agane nibo, silama silja comment-o comment ka·atbo, comment box-o, namnika ong·ode namnika, silnika ong·ode silnika, silnikjaode silnikja. Uni gimin damrangde, baskobade batgen, baskobade komigen, uade bisongni rakkia, malikni rakkiani krisa. Dakemingna, na·simang ra·na sikgipade ra·aibomo, manderangde bungbung bangsi katta agangiparangde dongaia. Comment box-oba skatang janapgiparang dongaia. Uarangni giminde agangenchimode mamung lap dongja. Uarangde betbetgipade betbetaigen. Uarangni giminde maiko aganena. Ia gitchakkoba saba ra·na sikgiparang dongengchimode chuniba donga, cholaba donga. Aro pul dal·ako saba ra·na sikgiparang dongengchimode ikoba ra·na gita man·gen. Pulma, chu pulma, indiken. Ia saba pul dal·ako ra·na sikgiparang dongengchimode gitchak colour-ko ra·na gita man·gen. Dakemingna Baghmara, Tura, Williamnagar, Shillong, iarangchide gari available, chinta ka·nabe. Dakemingna Daluchiba watate nijok, Dalurangchiba. Daluchiba watajok, na·simang nikuja ong·ode ua gital video angni Adasa channel-koba na·simang dakchakatbo, subscribe ka·atbomo Adasa channel-oba. Uano anga maidake deliver ka·a uarangko na·simangna video tariatgiparang donga, na·simang uniko niemingna ango ka·dongna gita man·gen. Mo na·simang ua video-ko nibo. Uano anga maidake watata chu·gimikrangkon mesokataia. Mamung donuaniba dongja. Iakoba saba gisongkoba ra·na sikgiparang dongengchimode ra·na gita man·gen. Ia pulrangko saba silnikgiparang dongengchimode na·simang order ka·bo. Silnikama, silnikjama, silnikanode silnika, silnikjaode silnikja, direct aganatbo. Na·simang comment box-o janapatbo, unode chingaba tariarango gisikrang sumoknga. Dakemingna ia blue colour. Saba blue colour-ko namnikgiparang dongengchimode, blue colour-koba. Jerangan angni video-ko nengachim, na·simang like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·bo. Jerangan nengachim. Dal manderang ong·engchimode aro angni abitangrang nokgiparang na·simang jerangan nengamo, video-ko na·simang comment ka·bo, ga·suode ga·sua, ga·sujade ga·suja na·simangni feedback-ko chingna nangamo. Uni ja·mano ia green colour-koba mesokatenga. Iano green, green, green. Iakoba saba ra·na sikgiparang dongengchimode green colour-koba na·simang ra·bo. Badia dakmandakon nangnika na·simang basebo. Dakemingna screenshot ka·emingna angna photo watatbone. WhatsApp-o watatbo, anga na·simangna reply ka·aigen, na·simang call ka·bebekna gita nangjawa. Call ka·bebekode angade man·dika bilongen busy ong·aia. Video edit ka·arangode bilongen somai cha·anigimin na·simang call ka·arangode angade receive-na gita man·jawa aro switch off miste flight mode-o donna gita nangaiamo. Ong·jaode disturb ong·a. Ia gitchak bilongen sila, saba ra·na sikgiparang dongengchimode ikoba ra·na gita man·gen gitchak colour-ko. Received 900 rupees. Na·simang maidake nika, iarangko silnikama silnikjama aganatchimbo. Na·simang silnikode silnika, silnikjaode silnikja. Iakoba mesokatjok. Uni ja·manode blue colour-koba mesokatnajok. Ia blue, blue. Saba ra·na sikgiparang dongengchimode blue-koba. Mai blue ira. Deep blue. Saba iko ra·na sikgiparang dongengchimode ikoba ra·na gita man·gen. Pulrang sila nibo. Name dake mesokatebo ka·sine. Chilaoni mesokosa namen nika original colour-ko, na·simang maidake nika iakoba janapatbone. Ga·sunikode ga·sunika, ga·sunikjade ga·sunikja. Una agreba ia yellow-ko mesokna gita on·atjok, ia yellow-koba mesokatchangainajokmo. Ia yellow-ko pul bang·gipako saba ra·na sikgiparang dongengchimode, nibo. Iakoba mesokatjok, yellow-ko, uni ja·mano green-ko mesokatna. Mesokgimin, ia mesokama mesokjachim, mesokata nikenga, mesokjachima. Ia colour gipinrangba donga gita nikenga, na·simang ia colour-ko gipin colour-ko nanggenchimode basena gita man·gen. Black-ba donga gita nikenga, ia colour. Blue-ba. Server connection failed. Reconnect to the server. Degimna na·simangna mesokna nakode mesokataijok. Unigimin jerangan na·simang online order ka·na gita sikgenchim, na·simang online ka·na gita man·gen, anga phone number-ko on·atenga. Online order number nimna on·atenga aro malikni phone number-koba on·atenga. Na·simang jerangan inona re·bana gita sikgenchim uarangde malikna ka·bo, malikde online ka·ja, delivery ka·ja, angasa ka·aia, mainanoba malikde dokano dongna nanga. Angasa ichi video shooting ka·na re·ani gimin angasa free ong·a, ota dakkale angaba free ong·ja, indimangba on·atanikode dakaia. Indiba na·simang dokanoni i·bode anga je damko aganenga una bate komigen, maina angade re·a doani petrol koros donga, packing charge-rangko ra·a, unigimin dam batgen. Bang·na anga aganaia, na·simangna tol·eba aganja. Banoba 500 batgen, banoba 300 batgen, banobade haita chel·genchimode 1000-ba batgen. Unigimin na·simang ango ka·dongja ong·ode, anga angko bate chanika ong·ode, na·simang dokanona re·baibo. Anga iko shooting ka·engade, naio shooting ka·enga. Unigimin na·simangko angade re·banan on·aia. Na·simang jerangan ango ka·donga aro na·simang angniko ra·na sika ode ra·aibo. Indiba angade bang·a bang·jade charge ka·gen, maina angni petrol koros habi jabi donganion bang·a bang·ja batagen ne. Degimingna video-rangde angsan anga shooting ka·de dotne aganatenga. Ia malikko nikgen, ia malikko nikja ong·ode, na·simang bebe ra·na gita nangjomo offer man·joa. Ia malikko nikode 15-o last offer on·engjok. Uni ja·mano 15-ni ja·mano offer on·ama on·johama gode guarantee dongja. Uni video-de rangsan isenggipa na·simang sakantikon mitela, jerangan angni video-ko gital ong·e changsa teng·anatenga, like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo, aro notification-koba bon ka·ame sikdebe donatbo. Ina video-de rangsan isenggipa sakantikon mitela.